Haluu, Makeup by Kitimut tikilluaritsi, ullumikkut una isikkoq sanassavara. Sapaatip akunnera kingullermik Greenland Makeupiminngaanniit, tassa Facebook-sideminngaanniit, gruppiminngaanniijunngikkuni, taggertillattaarama isikkoq takuneqarusuttorooq una. Taggertillattaarnikooriarama aalajangerpunga ullumikkut una sanassallugu, naak assigeqqissaanngikkaluaraa, kisianni imaallaat uanga qanoq sanarusussaneriga takutilaannguarpara. Qangamita aamma ulluinnarni ikkussigama nalinginnaasumik sapaatip akunneranut ataasiaq sapinngisamik ikkussiniartarama, kisianni una kingusinaarpallaartinnanga sananiapallalaarpara inakeeqarnera iluatsilluarlugu. Una video aallartiinnariarutsigu. Tassani videomi taggerassinga takusinnaavara isai primerereersimagai imaluunniit concealerimik qallereersimagai. Aamma uanga taamaasioreerpunga taavalu pulverinik qallilaannguareerlugu setterlugu. Taava aamma uani aallaqqaasiutigivaa P. Louise-minngaanneersut ukua. P. Louise Basic Brights Bundle pisiarinikuuakka. Tassani karseeqqami assigiinngitsut tallimaagunarput, aappalaartoq, aappalaarujuttoq sungaartoq, orangea tungujortorlu. Iluaniinnikuupput taakkua. Taava una aallaqqaasiutitut atoraa takuara, aappaluttoq Rude Boy Red. Zoevaminngaanneersoq børsteq atussavara, Fine Liner. Normua 315. Uanga isima formi allaanerujussuugamik allatut aallartinniarpunga, kisianni tassa una Basic Brightsininngaanneersoq atussavara Rude Boy Red aappaluttoq. Taavalu aallaqqaammut titarniliorlunga isima aallartiffianinngaanniit. Ilusaa pitsaanerpaanngilaq kisianni concealerimik aaqqissorumaarpara. Taava aappassaa imaattoriarukku. Godnat. Godnat. Apatungami. I love you. Godnat. Godnat. Taava naanera eyelineritupajaaq inissiinnassavara. Tassa imaanniarami maanga cat eye-tupajaaq inissitseqqaniaramigit. Tassami inissitseqqagamigit. Qalipaatip siulliup inissisimaffissaa aalajangikannereerpara, taava maannakkut una qalipaat ilummut akulerussuutiinnassavara. Qalipaatinik aamma allanik atortussaareerama aamma akulerussuuteriiginnarsinnaavara. Illua aamma pilaareerpara kisianni isikkui imaluunniit ilusai assigeeqqissaanngikkaluartut ingerlaqqiinnassaanga. Taava maannakkut una Coloured Raine tigussavara, Vivid Pigments and Shadows. Taavalu una qalipaat sungaartoq atorlugu Lemon Drop. Concealerimi una ilaqqilaalaannguarnikuuara nipoqqutanneruniassammat sungaartorlu tigulluarlugu. Yes. Sungaartoq inissereeriarakku maannakkut orangea atoqqaalaassavara una, ateqarpoq Splash. Maannakkut orangea qalipaat sungaartup qulaatunginnguanut atuinnassavara. Uungalu aappaluttumut atornikuusannut akulerussuullugu. Kinnannut ingerlaqqitsinnanga una tigupallalaassavara BH Cosmeticsininngaanneersoq Take Me Back to Brazil Eyeshadow Palettes. Taavalu una aappaluttoq tigoqqaalaarlugu una siulleq qalipaat atornikuusara ersarissalaassavara. Sungaartoq tigoqqilaassavara taavalu orangiamut akulerussuullugu. Kinnannut ingerlaqqeriaruma primerilereerpunga, taamaallaat unaasiit atoqqaalaassavara Tarteminngaanneersoq Timeless Smoothing Primer. Pinngitsoorsinnaanngisara. Suliffinni una matuseriarlunga ingerlaannaq unnukkorsiornerup kingorna immiussipallalaartunga una naammassipallakkusukkiga kingusinaartinnanga aamma inakeeqarnera iluatsilluarlugu tamaangapallalaartunga. Ultra HD, Makeup Foreveriminngaanniit Ultra HD Foundation qalipaataa ajunngikkunaq. Ja, ajunngilaq. Uuma assiisarnera annikinnerulaarpoq uanga sungiusimasannik, tassa light to medium coverage, annikitsumik akunnattumut assiillaqqissuseqarpoq. Nalunngerissavarsi foundationinik assiillaqqittunik atorusunnerusarama ingammik makkua tarrisinniarlugit aappalunnersakka. Huda Beautyminngaanneersoq Tantour atupallalaassavara kiinaralu ilusilersipallalaarlugu. Ullumikkut concealerit marluk atulaassavakka, Maybellineminngaanneersut ukua anti-age, imaluunniit instant anti-age concealers atulaassavakka. Una qaamasorujussuugami taavalu aappaa taarpallaarluni akulerutiginnassavakkaasi. Taavalu kiinara highlightiutigalugu. Tarteminngaanneersoq Shape Tape Contour Concealer atoqqiinnarpara. Allanut ukua atorniarsarigaluarlugit atortagannaakka uterfigiinnaavikkikka. Iluarisannik nassaaraangama allanut saappallaarsinnaaneri ajorama. Kisianni nutaanik nassaarusunnaq, iluarisasi kommenteeriillusi paasitinniarsigit. Imaassinnaagami suli misilinngikkikka. Maannakkut una atoriarukku Misslyn Beach Please Bronzeri. Qalipaataata atia Holiday Hooray. Taanna annikitsunnguamik atussavara. Taavalu ulussanniittut ilusai ersarissarluinnarlugit. Unaana misilikkiga singorsaatitut atorlugu Morpheminngaanneersoq suleqatigalugu James Charles, taava una orangea singorsaatitut una misilikkaluariga. Ajorpallaanngilaq kisianni singorsaat nalinginnaasut atuinnassavara. Isima ataaniittut pinerani pulverilernikuugakkit makkortakka ulissama ataatungaaniittut piiaannassavakka. Immaqa singorsaataa tulluarnerpaanngikkaluarpoq kisianni taanna akuerigallaannassavara. Isima ataaniittut pinerani aappaluttut taarneq orangeaq sungaartorlu atornikuuakka, taava akulerussuulluaannarlugit. Immaqa una atortuugukku highlighteri ColourPopiminngaanneersoq Smokin' Whistles Super Shock Cheek Highlighter. Taanna aammalu aappalaarujungajalluni. Immaqa tulluarpallaanngilaq. Unami qanoq innerussava? Flexitarian qalipaataa. Nalulerpara suna highlighteri atussanerlugu. Una atuinnassavara Oframinngaanneersoq Rodeo Drive Highlighter. Nalinginnaasumik taamatut dramatiskimik sanagaangama sigguuma killiffii qaangilaartuaannarakkit siggukkaanerpaannginnama kisianni aamma siggukinnerpaananga kisianni nuannarinerusarakku taamatut dramatiskimik sanatsillunga sigguuma killiffii qaangilaarnissaat. Taamaannakkut unaasiit Lemon Drop atulaassavara sigguumalu qeqqata nalaanut tarnullugu. Kiisami una isikkoq naammassiinnaqaara, ilimagisanniit sivisunaalaalaannguarpara ingammik ukua ikualarpalaartut sananeri ajornanngippasittorujussuugaluaramik kisianni sananerani peqqissaaqqissaarneq atornartorujussuuvoq una isikkoq sananerani. Isikkumik torragisassinnik takoqqikkussi kommenteriniarisi taggerniarisinga ilaarlugit sanaqqinniassaanga nuanneq. Una video naanialissavara tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissavasi. Bye!